para sa mataba, sa payat, matangkad o pandak, sa mahilig tumawa, sa uhaw, sa basketbolista, sa pamilya, sa labandera, sa mayayain, sa malinis, sa mag-asawa, sa nagpapawis sa trabaho, sa romantiko, sa I love you not, I love you little, I love you a lot, sa araw, sa gabi, sa bayan, sa urig, sa nagbibilang, sa kalbo, sa mahilig magbasa, sa nag-iisa, sa tropa, sa bukas ang isip, sa first kiss, sa una, sa huli, para sa DJ, sa malinaw, sa naninibabaw, sa magkakapatid, para sa may malayang boses, para sa atin, para sa lahat.